Nan dam ṭha hna maw? April ni thum zanglei thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Tu zanglei kan ruah ding pawl he tuchun ah linsa ngaimi ZRA le Chinland Council, CNA, CDF karlak kahdohnak kong he pehtlai in update awk a ṭhami le mipi nih theih awk a ṭhami, mipi sin langhter awk ṭhami pawl kha kan van langhter lai. Cun a pahnihnak ah Malaysia ah kan naupa Salai Van Ro sang inn pe 30 i a tlak i hliamfak ngai tuar timi kong he pehtlai in khan thawng ka van thanh chih te ka van langhter chih te lai. Cun a pathumnak ah Min Aung Hlaing nih kahdohnak ngol ding ngol ding arti ka ngol chung April ning khat in April 22 tiang ka rak ngol ka ngol chung timi mipi sinah thawng a rak thanmi kha a dik dik lo thawng a thanmi kong he thawng a thanmi le tuahsernak ah ai khat maw khat lo timi zong kha kan van langhter chih lai. Cun palinak ah Karenni hriamtlai phu nih sakhan an lak. Karenni hriamtlai phu le ṭangṭi phu nih sakhan thar pasarih an lak kong zong kha kan van langhter te lai. Cun panganak ah lihninnak in thimi atu sac ralhrang lei nih mipi sinah thawng an zam ning le thawng an thanh ning kha kan van langhter te lai i tuzang lei thawngpang kan theihmi pawl hin thawngpang ṭha cu um lo. Thawngpang chia lawngte kan theihmi a si. Pakhat hnu pakhat kan kal lai i thawngpang chung kan luh hlan ah nifatin Laiholh tein thawngpang kan chim i theih peng nan duh ve ahcun kan YouTube channel hi subscribe tuah u. Kan YouTube channel subscribe tuah zeiruang dah kan fial hna ti ahcun subscribe nan tuah ahcun thawng ka chimmi ka YouTube ah ka chia bak in nan phone ah notification lut lai i nan zoh khawh colh peng lai. Nain subscribe nan tuah lo ahcun voikhat nan hmuh hnu ah tlau peng lai timi kha biahmaiṭhi phun van chim ka duh. Okay, pakhatnak ah atu nai ka van chimmi number pawl chungah kan luh hlan ah Hakha khuachung dirhmun ka zoh ka van chim ta lai i Hakha hi atu lio ah phone pe phone line internet line le phone line pehzulh an phih piak hna i mipi phone an hmang kho lo timi kha thawngpang kan theih. Cun Hakha lei hi Hakha hin thawngpang tete a tam ngai. Zei bantuk thawngpang dah ti ahcun atu ah hin tluk kan dohthlen lio mipi zeidah kan ei le kan din lio kan ti lio ah dawr ngeitu hna si hna seh cu Hakha khuachung thil a zuarmi paoh an thil man kai tuk ti thawngpang kan theih i a ṭha lo ngaingai. Atu lio ah cu Chinmi chungah zeitindah kan i dirkam lai kan i bawm lai? Ei ding ngeimi nih ei ding ngei lomi kha zeitindah kan bawm hna lai i kan ṭanpi hna lai timi lungthin ngeih ding a si. E pakhat le pakhat kan i dirkam caan a si. Asinain cheukhat cu amah miaknak lawng tein Aung Hlaing kutang rianṭuanmi cheukhat bantuk in thil man an kaiter hna i zawnruahnak le dawtnak a ngei lomi Hakha khuachung ah cheukhat dawr ngeitu nan um timi thawngpang kan theih. Theih thawngpang theih nuam lo ngaingai a si. A si khawh ahcun nan ngeihmi thilri rak i share u law rak i hrawm u. Pathian Jesuh zong nih a kan cah tami si. Pakhat le pakhat i daw hna u sih. Kan hin tluk kan ram a har lio ah eidin tirawl a ngei lomi tampi an um i chaw le va tampi a ngei lomi an um tikah nangmah bantuk a rum lomi le nangmah bantuk ei awk a ngeimi ei awk a ngeimi tampi ei awk a ngeimi a ngei lomi kan ti ko la cu tampi an um. Mah lio ah thil man ti pawl an kaiter. Khuate lei in khuapi lei ah an ra i thian ra cawk tikah an ngeihchun chawva vialte an ken. Mah hmanh an za lo. I zei si poah Hakha khuapi cu capital Chinram chung a si bantuk in thilri a tlinnak zong si. Mipi zawnruah bu tein dawr ngeitu hna zong nih nan thil ra zuar rung law nan thil kha ṭhum deuh timi kha chim ka van duh. Mah kong he pehtlai in thong kan then cang hna ka chim bantuk ka tuah peng. Nan thil man nan kaiter peng i meng hlan lungthin nan ken ahcun nan dawr pawl kha thli te hmang ka thlakter hna lai le online chung kan tar hna lai. I zei si poah ah dawtnak te he ra cawlcang u law thil man kai zong ah a zatawk ah um. Atu lio thil man a kai dan cu a mak tuk ti khi si. Cucaah fuatnak he ka chimmi si lo, pakhat le ka daw hna usih law i dirkam hna usih. Nan thil man zong rak kan ṭhum piak dih u timi kha cachi kan duh hna. Okay, pakhat tu ahcun thawngpang ka van number ka van rel chung ka lut cang hna lai. ZRA le Chinland Council karlak kahdohnak kong he pehtlai in thawngpang ka lak khomi le ka update ka tuah khomi ka van chim lai i ZRA le Chinland Council kahdohnak hin tuchun loin ai thawkmi si lo. Nizan April nihnih in kahdohnak ai thawk cangmi si. April nihnih in kahdohnak ai thawk i Chinland Council ralkap CDF atu. Kahdohnak ah Chinland Council ralkap chungah CNA na telnak hin cu a tlawm. CNA hin cu pakhat hnih lawng nih an umpi hna CDF area ah hin. E tutan kahdohnak ah ZRA nih Mualkai, Mualkuai kan ti lo Mualkuai khua ummi CC ralkap CDF cheukhat pawl Tongzang CDF kan ti la maw CDF cheukhat pawl ambush an va tuah ṭhan hna i Mualko in kahdohnak an thawk i Mualko i ummi CC ralkap cheukhat kha hnu an sau. Hnu an sau i ZRA nih an nam ṭhan rih hna i Mualko i Mualkuai in Manipur River tiva lei ah CC ralkap pawl hnu an tolh. Cu lawng si loin Manipur River in hnu an tolh ṭhan i Nakzang Nakzang ti an tolh. Nakzang in kahdohnak an thawk ṭhan i tu ah Tuitum Tuitum tiang kahdohnak an kal ṭhan i Tuitum in ZRA nih an det ṭhan hna i tu ah Tongzang ah kahdohnak a chuak ti kha thawngpang kan theih khawh tawk a si. E cu hlan ah ZR prophet ka si ka ti lo. The Chinland Information page ah update biapi sinah ralring ka pek cang i ralkap zong ralring ka pek cang hna. Kan hnu thla March thla chungah motor pahnih in ZRA pawl CC do ding ah rak kai ṭhan tiah The Chinland Information page ah keimah nih thawngthanhnak ka rak tuah cang. Asinain ka bia zei an rel an rel lo ka ti ko la cu. Atu ah ZRA nih ambush an va tuah hna i Mualkawi i an deh hna i Manipur river tiang river in Nakzang Nakzang a Tuitum Tuitum i atu ah Tongzang Tongzang ZRA pawl an phan cang atu Tongzang ah kahdohnak a um cuahmah lio a si i CC hmunhma cheukhat ZRA nih an chuh hna timi kha thawngpang kan theih. I atu tiang ah kam hning karlak kahdohnak ah Thi le hliam kong ah thawngpang ka theih khawh tawk ahcun CNA, CDF, Chinland Council ralkap lei he thi le hliam an um timi thawngpang ka thei rih lo. Ka theih ahcun ka ra chim te ko lai i atu tiang ah cun ka thei rih lo. E atu chun ka nazi 12 in Tongzang ah ka kahdohnak a chuak ṭhan i ZRA lei belte kha cheukhat nih pathum an thi tiah an langhter i amah le ZRA media pawl nih an langhter ning ahcun pakhat lawng an langhter rih. I ka confirm khomi le mipi sinah ZRA le lei i a thimi cu pakhat cu a fiang. Asinain cheukhat nih pathum an ti nain pahnih cu ka fianter kho lo i CC le CB, CB, CC Chinland Council ralkap le ZRA karlak kahdohnak ah tuzang lei tiang ah thi le hliam kong ah ZRA lei lawng kan theih i kan hngalh khawh i mipi sinah thawng kan thanh khawhmi hna kha a si. E ka zawn ah zeidah chim ka van duh ti ahcun CC zong hi an ralring lo ngai ka ti. Atu le ZRA an ral pawl cu hlan ah voi tam tuk an kap cang. January February thla chung hmanh ah voi 17 an kap cang cu mu. Tu tukum 2025 chungah voi 17 an kap cang. Mah voi 17 chung kha ZRA ambush an tuah peng hna. Atu tan zong ZRA ambush an tuah an tuah hna lai an kah hna lai ti online chung ka chim peng ko nain atu ambush an va tuah tak ko hna i Hmualkawi a ummi CC ralkap pawl ZRA nih an dawi hna. Cun Manipur River in cun Nakzang in cu Tuitum in atu Tongzang an phan cang. Ka chim duhmi cu CC an dar ka tinak si lo i an ralring rua lo tiin ka ruah keimah le kam in cun. ZRA hna nih hin tluk ambush an tuah khomi hna cu a poi ngaingai timi kha tuzan le mipi sinah chimchih ka van duh i ZRA hi an thazaang ka hlat i zeizah hrawng dah an si hna tiah ka hlat tikah 200-300 karlak ZRA thazaang a si. Atutan CC a va ambush a va tuahtu hna le a va kaptu hna ZRA hi an dihlak ah 200-300 karlak an si timi kha thawngpang ka theih. Cun CC ta zeizah dah an si ka ti i Chinland Council hi zat Mualkau Mualkawi in Tuitum tiang ahcun 75 an si timi kha thawngpang kan theih i thawngpang van theih khan CNA cheukhat an ra i an ra bawm hna an ra bawm hna lai ti kha thawngpang ka theih i atu tiang ah thawngpang update ka la kho lo. Rawn cu ka lei khi phone line a chia tuk caah ka chawi ka pet hlei kho hna lo i Mualkawi an lakmi zong CC ralkap nih kan lak ṭhan lai timi timhtuahnak an ngei i Tongzang zong hi zeidah law ti lai timi thawngpang cu ka la kho lo. Zeidah law ti lai timi hohmanh nih kan chim kho lo. Tongzang zong hi ZRA kut ah a um khomi zong a si i a um lo khomi zong a si. I an dirhmun zeihmanh chim awk ṭha rih lo timi kha ka van chim khomi siseh law kam hning ka la kahdohnak pehzul cu ma si kahdohnak kalpi cu ma si timi kha tuzan le ka van chim duh. I zei si poah Mualkawi siseh Cun ZRA nih atu ah sakhan an lakmi pawl a khem cheukhat an lakmi pawl ruangah mipi kan lungre thei ding si lo. CC ralkap CNA an ra phan CNA nih biatak tein an van bawm hna lai i an lak ṭhan dih ko lai. Nan lungre thei hlah seh timi ka chim ka van duh. Mah kong he pehtlai mi ZRA nih Tongzang khi van la sual hna sehla amah lawng um la lo. Sac ralhrang ralkap vanlawng in ra phan colh lai i hmunhma an lak ṭhan lai. Cucaah Tongzang hi biapi taktakmi si i CC lei zong biatak tein thazaang ṭhawn i ṭang an lak a hau timi kha tuzang lei ah ZRA kong he pehtlai in ZRA le CC karlak kong he pehtlai mipi sinah thawng kan thanh khomi hna le update ka van tuah khomi a si. Update thar um sile tuzan The Chinland Information page ah fiang deuh tein thanh khawh kaa zuam te lai cun zinglei zongah update khawh ka van zuam te lai. Atu ah khan kan ralkap cheukhat kha thawngpang thar um bak in rak rak ka kuat colh law thawng rak ka pe colh ka ti hna i okay an ti i mipi sinah thawngpang thar um sile thawngpang thar pek khawh ṭhan ka van zuam te hna lai timi kha ZRA kong le CC kong in pehtlai in chim ka van chim khomi a si. A pahnihnak ah Malaysia ah Matupi peng 20 chungah ummi Salai Van Ro Sang inn pe 30 in a sangmi in a tla i a hliamhma a fak ngai. Tutiang ah cun a nunnak cu a him ko. Nain hliam a tuar a hliam tuar dan kha a fak ngai caah sizung ah an chia timi kha thawngpang kan theih. Kan ram a ṭhat lo ruangah le kan ram a chiat ruangah le chungkhar zawnruah ruang i Malaysia kal in nan theih ko lai Malaysia Laimi rian Laimi le Chinmi rianṭuan dan khi tower meitung sang taktak mi hna an kai cun inn dawt sang taktak mi cung hna rian an ṭuan i Malaysia rianṭuan kha ṭihnung ngai. I chungkhar zawn ruah ruangah le kan ram ṭhat lo ruangah miphun dang ram ah kal i mifel lo lak mifel lo tampi lakah mifel cheukhat mah bantukin accident le hliam hliamhma tete an tuarmi theih tikah lungthin a nuam lo ngai. Zei si poah ah tutan inncung pe 30 in a tlami kan unaupa Van Ro Sang zong kan umnak cio in thlacam bawm hna usih law Pathian nih damnak tu pe ko seh tim zong kha tuzan le van chim chih ka duhmi a si. A pathumnak ah Min Aung Hlaing nih kahdohnak ka ngol chung tiin April nikhat ah khan mipi sinah thawngthanhnak ra tuah. Asinain kahdohnak a ngol hnu in Min Aung Hlaing nih zei thil dah tuah timi kha ka van langhter te lai i amah Min Aung Hlaing nih mipi sinah statement le cathanh a chuah ning tein ka ca ka van rel ko lai i mipi kha nan lung ra sau seh law ti. A ruang cu a tawinak rumro va chim kha a fian deuh lo caah fiang deuh tein mipi nih theih kho hna seh ti ka duh caah khan a reltu ka van rel lai mu. Sac nih Myanmar ram hmunkip ah kahdohnak a ngol chung kong a thanh. A tanglei State Administration Council sac nih Myanmar ram hmunkip ah kahdohnak a ngol chung kong nizan April nihnih ah a thanh. Lihnih hartongmi bawmchanhnak le sakrem sakremnak sakrem thannak rian pawl biatak tein kalpi khawh nak ding le remdaihnak cu i hmaithlak in April nikhat in 22 tiang kahdohnak ka ngol chung tiah a langhter an langhter. Asinain atu bantuk caan ah tualchung hriamtlai phu hna nih mipi hman mi pehtlaihnak pehtlaihnak lampi pi hrawh sac ralhrang sakhan le headquarter ah kah ralkap thar khawm le hmunram kauter ti bantuk nan tuah ahcun kan i latcawl hna lai tiah sac nih an thanhmi ah an langhter. Rakhan ralkap AA, Ṭang ralkap TNLA le Kongkang ralkap KMNDAA zong nih lihnin harton lio ah lio a si caah April ni khat in ni 30 tiang kahdohnak an ngol chung kong an thanh ve. NUG zong nih zarhhnih chung kahdohnak kalpi loin kan i din chung lai tiah an thanh ve. Nizan April ni hnih ah sac nih kahdohnak ngol chung ding in a thanhmi cu kan rak hmu ve. Hinti i a thanhnak cu March 28 ni ah a cangmi lihnin hartongmi hna chanchuah rianṭuan an duh caah a si tiah ka hmuhfiang. Cucaah KIO KIA zong nih April ni hnih 22 tiang khi mah pum ralvennak dah ti lo kahdohnak kan kalpi lai lo i kan i din ve lai. Sac nih an thanhmi tlangcung hriamtlai phu le tualchung hriamtlai phu lawng nih zul loin sac lei zong nih an zul ve a hau tiah KIO Central Committee nih an thanhmi ah an langhter. Timi kha thawngpang kan theih. Sac ralhrang nih mah bantuk in mipi sinah thawngthanhnak a tuah ko nain a chim bantuk in a tuah lo timi kha van langhter chih ka duh. Sac ralhrang nih kahdohnak ka ngol chung, kahdohnak ka ser la lo ti nain kahdohnak a um lonak hmunhma atu Rakhan AA pawl le Chin Brotherhood pawl an umnak Paletwa AA le Chin Brotherhood an control area ah bomb a thlak i inn zong a tlawm bik. Cozah inn kha 15 a rawk i mipi umnak inn panga a rawk chih timi kha thawngpang kan theih i sac ralhrang nih a chim bantuk in a tuah lo, a zumh awk a tlak lo. A tang rihmi zong mipi mipi hriamtlai le mipi nih zumh awk a ṭha lo mi hlan biachim le cathanh chuahmi timi kha tuzaan van langhter chih ka duh. Kahdohnak ka ngol chung a ti ko nain a thli tein vanlawng in bomb a thlak ṭhan i Palewa Palewa lei cozah inn 15 le mipi inn panga a rawk timi kha thawngpang kan theih. Okay, a palinak ah zeidah a si tiah cun Karen nih hriamtlai phu nih sakhan an lak timi kha ka van langhter ṭhan lai i Karen nih hriamtlai ṭangṭi phu nih Bawlakhi le Phansung ah outpost sakhan pasarih an lak. Sac ralkap 60 leng an thi tiah thawng kan theih. Mah sakhan an lakmi kong he pehtlai amah Karen lei nih statement an chuah dan le mipi sinah thawng an thanh ning in ka van langhter lai ka rel ko lai mu. Karen ramkulh hriamtlai ṭangṭi phu hruainak in Bawlakhe le Phansung i a ummi sac ralhrang ralkap outpost khan pahnih an lak. Cu kahdohnak ahcun sac ralkap 60 leng an thi i hriamnam 40 leng an lak kong Joint Chief of Staff JCS nih a thanh. A luancia March nili thawk in Joint Chief of Staff JCS hruainak in Bawlakha le Pawngsong i a ummi sac ralkap sakhan pawl cu an kah i thlakhat chungah Bawlake peng ah sakhan panga an lak khawh. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Phongsong peng i a ummi sac ralkap sakhan pahnih zong an lak. Cu kahdohnak ahcun sac ralkap 60 leng an thi i tlaihmi cheukhat zong an um. Karenni ṭangṭi phu nih hriamnam 40 leng le meithal kuan tam ngai an lak tiah theih a si. A tanglei a van pehchanmi a luancia January thla thawk in sac ralkap nih Lok-aw Muaibai khuapi lampi cu uk ṭhan dingah an i zuam i JCS hruaimi hriamtlai phu nih an kham nain kaphnih karlak kahdohnak a fak. Cu kahdohnak ah cu Karen nih hriamtlai phu in ralkap cheukhat nih an nunnak an pek ve tiah theih a si. Okay. Ka zawn te zeidah van chim ka duh ti ahcun ka chim tawn bantukin sac ralhrang sakhan hi mipi nih an lak thluahmah i ka chim tawn NUG lei hruaitu cheukhat nih an chim ning in cun Kawlram researcher nih an tuah ning in le mipi san thawn than ning in amah nih an langhter ning ahcun 100% ah 55 cu mipi kut ah um cang i 45 hi sac ralhrang le mipi ralkap nih kan i cu cuahmah mi le kahdohnak kan kalpinak hmun a si timi kha thawng an thanh. Van chim duhmi cu sac ralhrang hin kan tei cuahmah ko, teinak lei kan panh cuahmah ko. Mipi kan lungre thei hlah sehlaw kan tha kan thazaang zor hlah seh timi zong kha van chim chih ka duh. Panganak ah lihlinnak in thimi April ni thum ah ralhrang lei nih update an tuahmi kha ka van langhter ṭhan lai. Amah sac ralhrang nih update April ni thum an tuahmi si mu. Lihnin ruangah a thimi hi 389 an si tiah sac nih a chim. Ka zawn te van chim ka duh cu li a si. Nizan i 3000 cu an luat March 20 March ni 31 ah 3000 cu nunnak a liammi an si cang. A tanglei an ṭial ning ka van let ka van pe chap lai. March 28 chun chun hnu ah a cangmi lihninnak ruangah nihin April ni thum zinglei suimilam 8 tiang cazin lak khawhmi ah a thimi hi 389 an si i hliam a tuarmi hi 475 an si. A tlaumi hi 341 an si tiah sac chimnak nawlngeitu Major General Zaw Min Htun nih media pawl sinah a chim. Nizan ah 400 leng an ti, tuchun ah 300 leng an tlau. A tlaumi hmur lomi an si tiah thawng an thanh hoi. Lilong te sac ralhrang nih thawng an thanh. E atu lio kan mipi harnak tongmi le thinak a thi lonak tongmi hna kong he pehtlai in siseh, hliam tuarmi siseh, a tlaumi hna kong siseh, lilong te an chim timi ka van chim chih ka duh. A tanglei a van pehchanmi lihnin ruangah Senghang le Mandalay ah inn a cimmi pawl cu mi bawmchantu phu pawl nih an thiamfel lio i ruak an hmuh chapmi pawl an ṭhu man ngai cang caah an thu man ngai cang caah a fimtawl a har kong mi mi bawmchantu phu nih an chim. Ruak kan hmuh chapmi pawl an thu man ngai cang i kan fimtawlnak ah a ruakmi zong a rawkmi zong an um a um. Ruak khat lakah kuhruk Pakhat lengmang in hman a hau. A rim a chia ngai caah kuhruk le ruak tumnak kan herh ngaingai tiah Sahan khuapi chungah chanchuah rian a ṭuanmi pakhat nih social media ah a ṭial. Mandalay khuapi zongah thiamfelnak an tuah khawh rih lonak in a cimmi pawl kal ahcun ruak Thumanhmi rim a namh ngaingai ngai caah kal khawh a si lo. Thianfelnak an tuah zau lo ahcun ngandamnak caah a puai khomi a si tiah tualchung mi nih an chim. A tanglei ah an langhter chommi cu lihnin ruangah har a tongmi mi hi 8.562 555 an si i zuaral in bawmchan an hau. Shan Mandalay lampi le hlei a rawk ruangah thilri phur khawh a si ti lo i fual le thil dang man a kai dih. Sac ralkap nih tilawng le thilphur motor pawl an phihkhamh fawn hna i thilri an phur khawh lo caah eidin tirawl a dongchah an dongchahnak hi a si tiah NUG nih a langhter. Mandalay le Shan ramṭhen chung peng cheukhat ahcun lihnin a fak tuk ruangah le tanglei in ti a chuak. Tikhur ti a reu, ti a mui, a muici a thleng. Dinti a har ngai i Shan peng ah dinti thiang a um ti lo caah chungtlik zawtnak nih a tlun hna tiah theih a si. Le atutan Myo Hlan thawngthanhmi ka cu hei um ko seh lilung te si ko i a tanglei ah an van pehchapmi cu zeidah a si ti ahcun tu lio Lihninnak in nunnak a liammi an ruak an lakmi pawl cheukhat hi an ruak a nam tuk cang i rescue team caah a har ngaingai cang. Cu lawng si loin lihninnak in vawlei tangah ti a kalmi pawl a kawi i a rawk caah ti a thiang ti lo i ti an dinmi le an hmanmi vialte tu ah a thiang ti lo caah mipi harnak an tong i chungtli zawtnak an cungah phan timi zong kha thawng kan thei. Mah ko pehtlai thawngpang kan thenmi lung a nuam lo ngaingai. Kan umnak cio tu in thlacam bawm hna usih law dirkam cio hna usih timi zong kha chim ka van duh chih. A donghnak bik ah CC operation le Falam operation he Kalpi cu a si ko nain tluk in kahdohnak a fak lo i CB lei sinah seh, CC lei sinah seh hriamnam lei i an herhmi tete an hngak lio a si ti zong ka thawng than ka van duh chih i zei si poah CC operation siseh CB operation kong he pehtlai in thlacam bawm hna usih law kan umnak cu dirkam cio hna usih timi kha tuzan le van chim chih ka duh i tuzan le kan ruah khomi cu mah vial kha siseh law atu tiang kan YouTube channel thazaang ka petu nan dihlak conglawmhnak tampi kan ngei. A tang rihmi zong kanmah zong kan i zuam lai i kan si khawh tawk te ka si khawh tawk tein thawngpang fiang le thawngpang dik tein than khawh peng kaa zuam ve lai timi kha chimchih ka van duh. God bless you all up here.